teuntang syarat-syarat sidroe ureuëng jeuet keu kadhi. Yang pertama, muslim. Yang kedua, mukallaf. Yang keulhèe, merdeka. Keupeuet, agam. Keulimong, adil. Keunam, gét peundeungaran. Tujoh, gét peunglihatan. Lapan, sanggup berbicara. Mujtahid. Ya, salam. Bak teuneuk that ka mujtahid. Ya kan, mujtahid ureuëng nyang mengerti hukum sumber daripada Quran dan hadis. Nyang sangkot ngon hukum mantong, ya, ayat-ayat cerita, karena na pembagian, hana jeuet lôn hafai lé. 6666. Nyan meudum amar, meudum nahi, na geubagi mandum, karena jameun watée lôn mantong dakwah nyan teuhafai, dak na peue tapeugah watée dakwah. Awak nyoe ka tapiôh ka tuwoe. Jadi ayat Quran nyan teubagi lah, amar nahi, termasuk qasas nyang geusyarat beumuphom mujtahid ayat hukum. Karena tugas mujtahid menyampaikan hukum kepada ureuëng nyang ikut gobnyan. Kemudian dalam ayat hadis nyan na khas, am, mutlak, muqayyad, mujmal, mubayan, nasikh, mansukh, mutawatir, ahad, muttasil, mursal. Hal perawi yang kuat dan dhaif. Kemudian bahasa Arab yang sangkut dengan lughat, nahu, dan begitu pula pendapat para ulama, baik sahabat, tabi'in dan tabi' tabi'in, yang ijma' dan yang khilaf. Karena yang ka ijma' hanjeuet lé jak pike hukum seutôt lagée yang kana. Meunyoe yang khilaf, jeuet mengerti lom mujtahid kias, baik aula, musawi dan adwan. Teukeudi hana ureuëng nyang leungkap syarat untuk jeuet keu kadhi oleh sultan, raja, presiden, geulantik ureuëng pasék atau ureuëng nyang kon mujtahid, mukallid, tapi gobnyan na keukuatan, na peundukung. Nyan jeuet, tapi na ujong jih, kadhi darurat. Nyoe mujtahid kon darurat. Nyoe daripada kosong. Kemudian, sunat bagi sidroe peumimpin nanggroe, apabila ka geulantik sidroe kadhi, beugeuidhin untuk gantoe di saat-saat na keuudoran. Teukeudi geutham, hanjeuet gantoe-gantoe nyan lé kadhi, walaupun kondisi gobnyan udhur, hanjeuet gantoe, ka kheueh geukeureuja ubé-bé nyang sanggob. Meunyoe imam watée geulantik kadhi hana geusareh jeuet gantoe atawa hanjeuet gantoe, nyan jeuet geugantoe teukeudi na masalah nyang han geusanggupi. Meunyoe nyang geusanggupi, hanjeuet. Nyan jinoe syarat mustakhlaf. Ureuëng yang digantikan dengan fathah lam sama seperti syarat qadhi. Qadhi meunyoe na geubri hak lé sultan untuk gantoe gobnyan apabila darurat, syarat ureuëng nyang gobnyan gantoe lagée syarat qadhi nyang ka lheueh peugah likot bunoe. Kecuali hana berlaku mamandum syarat bak qadhi, bahwa diistikhlafkan seseorang pada urusan khusus. Pengganti nyoe kon jabatan am, kon jabatan lagée qadhi seluruh masalah agama, tapi nyang geuyue bak ureuëng nyang pengganti qadhi urusan khusus lagée deungoe saksi. Apabila na ureuëng meudawa, nyang undang-undang droe jih bainah alal mudda'i wal yamin ala man angkara. Na ureuëng geutunyok lé qadhi khusus jabatan gobnyan untuk deungoe keterangan melalui saksi. Nyan hana geusyarat lagée syarat qadhi bak ureuëng nyan. Maka meumadalah ilmunya mustakhlaf dengan barang yang meusangkut dengannya urusan khas. Meunyoe geuyue deungoe bainah, simak bainah mantong, beumeungerti gobnyan tentang hukum-hukum yang meusangkut dengan saksi. Dan menghukum ianya mustakhlaf dengan hasil ijtihadnya mustakhlaf, jika ada ia mustakhlaf itu mujtahid. Nyoe teukeudi nyang gantoe qadhi mujtahid cit lagée qadhi, nyan apabila geuputuskan hukum lé gobnyan teuk dengan hasil ijtihad lagée qadhi. Ataupun ijtihad muqalladnya, jika ada ia mustakhlaf itu muqallid. Meunyoe ureuëng nyang pengganti qadhi kon mujtahid, nyang geuputuskan hukum lagée hasil ijtihad ureuëng nyang ikot. Nyang hinoe hanjeuet keuluar daripada peuet. Karena mazhab nyang mudawan bagi geutanyoe Ahlus Sunnah hanya peuet boh. Mujtahid ramé. Bahkan meunyoe sahabat mujtahid mandum. Tapi karena hana geukeubah karangan, hana ho murajaah geutanyoe, hanjeuet taikot karena saboh-saboh pendapat ureuëng nyan untuk geutanyoe beramal ada ketentuan. Ketentuan nyang ata nyan merupakan tulisan ureuëng nyan dalam kitab. Kenyataan hana, maka sepakatlah ulama mandum meunyoe sidroe ureuëng kon mujtahid, hukum Allah keu gobnyan peue nyang geutuléh oleh imam nyang gobnyan ikot. Haitsu nafadza qadhaul muqallid. Jeuet geuputuskan hukum di tempat-tempat yang bisa berlaku hukum ureuëng nyang taklid, geuputuskan hukum lagée keputusan muqallad. Dan tidak boleh bahwa disyaratkan ateueh mustakhlaf sebaliknya, artinya sebalik hukum dengan ijtihadnya mustakhlaf atau ijtihad muqalladnya. Pengganti qadhi bunoe. Geupeugah keutentuan lé imam, droeneuh jeuet neugantoe qadhi, tapi keuputusan hukum bék lagée ijtihad droeneuh. Ha, neuikuti, nyoe istilah jinoe, protap, program tetap Kementerian Agama, bék hasil ijtihad droeneuh, nyan teukeudi mustakhlaf nyan mujtahid. Dan meunan cit teukeudi mustakhlaf nyan muqallid, nyoe óh neuputuskan hukum bék lagée hasil ijtihad muqallad droeneuh. Ha, neuikuti program teutap nyang ka kamoe peugét. Nyan hana boleh. Berarti meunyoe jinoe takalon ditinggai huköm nyang kana dalam kitab, dipeugét program laén lé menteri nyang ata nyan dipeutreun dari Kementerian Agama kepada departemen dinas, kepada dinas bagian agama di tingkat provinsi, kabupaten, kota, trok bak KUA. Nyoe hinoe ka reuleuh agama geutanyoe, sehingga ureuëng inong hana galak keu lakoe, ijak bak mahkamah syariah, dilapor, icok palée ikong aju. Dakala na saboh model teuk, ihôi lakoe. Kadang-kadang beu-o geujak, lhée goe hana geujak, dicok keuputusan fasah, sedangkan syarat fasah hana. Nyoe dipeuzina ureuëng. Nah, keucit meujan-jan watée beungéh lôn nyan roh lôn kheun barang gapeue, tapi beuneumaklum mantong ka beungéh. Ha? Dan teukheun na dasar keuputusan jalur agama kon meunurot nas daripada imam, ka meunyimpang. Nyang keujeuet cita-cita almarhum Abon geuyue bak lôn pike ukeue KUA nyan beu alumni dayah. Alhamdulillah ka berhasil. Na padum-padum boh, walaupun protap taleuek lhée jatoh saboh, ka ék dikuasai lé KUA nyang alumni dayah. Meunan cit jakeuet fitrah, protap ngon péng ka ék dikuasai ngon breuh. Dan ibadah-ibadah haji nyang beurukon mabit di Mina, di Mina Jadid, nyoe ka le dalam manasik-manasik untuk di Mina Kadim. Cuma, idéh padub that diperketat, biasa beurukon tanyoe tateubiet malam sambil mabit tarom jamarah. Inoe lôn deungoe ikunci pintoe. Tapi ureuëng tanyoe nyang yakin-yakin geumita nyang ikunci pintoe rayeuk, pintoe beuet teuhah miseue lagée nyoe nak pintoe rot déh, geuteubiet rot déh. Nyan mantong kong lah ureuëng tanyoe meunyoe tatem bimbing, han geuikot jalur nyang salah. Dan kehendaki demikian hanjeuet syarat, sebaliknya, artinya meunyoe gobnyan mujtahid diputuskan huköm lagée kon hasil ijtihad gobnyan, meunyoe gobnyan mukallid diputuskan huköm kon lagée ureuëng nyang gobnyan ikot, annahu law syaratahu lam yasihhal istikhlaf. Sesungguhnya pekerjaan jikalau disyarat lé imam akan putuskan huköm sebalik ijtihad atau sebalik huköm muqallad, tidak sah istikhlaf. Berarti posisi mustakhlaf nyan hanjeuet keu pengganti kadhi. Dan seperti demikian, jikalau disyarat akannya, yue putôh huköm kon lagée hasil ijtihad droe geuh atau kon lagée hasil ijtihad muqallad, jikalau disyarat akan demikian lé imam pada tauliah kadhi. Ya. Imum, imum hinoe presiden, sultan, raja. Watée geulantik kadhi, geuatô, nyoe walau droeneuh mujtahid, hanjeuet putuskan huköm lagée hasil ijtihad. Nyoe pat ka kamoe peugét program teutap lagée nyoe. Meunyoe droeneuh muqallid, hanjeuet neuikot u muqallad droeneuh. Nyoe pat keutetapan ka kamoe peugét, han sah cit. Ya, nyoe, meunyoe jinoe takalon, mandum lagée nyan. Mulai Menteri Agama na sah sampai KUA keudeh. Peue jinoe lom? Penyuluh. Teuba penyuluh. Na baroe baleuh lôn peusijuek mantong. P3K. Hana teupeue, maksud awak keureuja hinan lah. Baroe watée lheueh lôn peusijuek awak nyoe na padum-padum boh keumuskilan, teumasuk kamoe ka biasa ngon silop ngon ija krông. Nyoe takeureuja hinan pacak payah sôk siluweue dan sipatu. Peugah lôn, seulama hana bertentangan ngon agama ka hana peue-peue. Geutanyoe barokon teungku mantong, hana lom ASN. Nyoe ka teungku ASN. Ikutlah peraturan ASN. Meunyoe droeneuh hana siap ka hana lôn yue lôn keunan. Dum peugah sikula nak na persiapan teukeudi pemerintah dipeureulée ureuëng tanyoe. Oh, droeneuh hana siap, neuseumeubeuet bantai gampông, meulatéb-latéb keudroe keupeue na tajô keunan. Tu bak keunan ka payah timang, bak tatimang keu ka hék bacut. Malée neuh dari gampông. Keu na teumpat meunyoe hana moto, keu na pluek bak honda, peue, diyueb honda peue nan, diyueb, neusak sipatu keunan, neusak ie luweue keunan, trok keudeh bak kantô keu na WC, jak lam WC deh, neusuka pakaian. Ha, tu'oh peugah pih, galak-galak, tapi ujong buet lagée geutanyoe tu ka hanjeuet nyan teumpat gob. Nyoe ié balée bak teumpat geutanyoe sumber jeuet tatrok keudroe tu, nyoe ka tatamong lam kancah ureuëng nyan harus ikot. Nyang tanyoe amanahkan huköm. Nyoe ka tabeuet uroe nyoe, kadhi sendiri nyang dilantik lé imam disyarat bék putuskan huköm lagée ata droe geuh meunyoe nyan mujtahid, lagée muqallad, meunyoe geunan muqallid han sah. Jadi dinoe meunyoe lagée nyan jipeugét protap, program tetap pemerintah menentang dengan hukum, hana sah kadhi. Berarti tanyoe rakyat hana wajéb ikut. Nyoe nyang jadi masalah lom, nyan masa Abon Tanjongan kon seumeubeuet bak teumpat kamoe. Di KUA kon ureuëng inong ipeunikah. Ureuëng agam kan? Phôi hôi lé, hinan kan ka geubantah lé almarhum Abon Tanjongan. Gobnyan ikut penataran, karena gobnyan kepala kantor urusan agama kecamatan Samalanga, penataran di Medan. Iyue hôi linto ilée, "Abdurrahman, saya." Ya. Lalu taseuôt, "Aku nikahkan engkau." Ya. Soe peunikah? Linto dengan Syarifah binti Abdurrahman dengan mas kawin 1 kilo. Hôi taju ka. Jih wakilah wali. Geuyue peunikah aneuëk geuh. Sedangkan linto ka aneuëk wali. Kalon ibarat kitab, angkah tuka. Kibaroh ibarat kitab, angkah tuki, kan ka, angkah tuki. Adakala angkah tuka binti lôn peunikah keu gata, kon gata lôn peunikah. Gata nyan linto, lôn peunikah keu gata aneuëk inong lôn. Nyoe kan, lôn peunikah gata, hai Teungku Agam, keu deungon pih, kon keu deungon aneuëk inong Teungku Pulan. Nyan meunyoe ubé buet, meunyoe han sah, ka keuh. Geutanyoe tayue peunikah aneuëk bak ureuëng nyan, ka ipeunikah aneuëk geutanyoe, linto ipeunikah ngon aneuëk geutanyoe. Nyan protes dari Abon Tanjongan, seulama gobnyan KUA geuikot peunataran, tapi hana geuamalkan lagée hasil peunataran nyan. Teutap lagée surah lam kitab. Maka meunyoe nikah di KUA Samalanga jameun dan nyang geupeurunoe keu kamoe, teukeudi geutanyoe diwakilah lé wali, lôn peunikah keu gata Abdurrahman miseue linto, akan Syarifah aneuëk inong Teungku Pulan. Jadi nyang tapeunikah aneuëk inong keu linto. Bék lôn peunikah gata linto deungon Syarifah. Nyoe kan rata-rata kantô kan. Cuma uroe nyan na lôn hadiri pernikahan cuco Abu Lung Iya. Karena calon linto famili lôn ikut rukuh. Rukeunan aléh ka geuteupeue surah kamoe lagée nyan, gobnyan KUA. Ka lagée cara that nyoe geupeunikah aneuëk inong keu linto, keu linto geupeunikah ngon aneuëk inong. Dudoe na geulakée naseuhat bak lôn, naseuhat perkawinan, ilôn hana jeuet lôn Na ureuëng laén nyang jeuet lôn huköm lôn peugah. Tapi ka beutôi bunoe nyang neupeunikah aneuk inong seunikah, seukiranya neupeunikah linto ngon aneuk inong nyang ka lôn tham bunoe. Sang geuteupeue, geuteupeue surah nyan. Ka geubalek. Keu gob sang geupeulaku lagée biasa ju. Nyan keuh nyang hék teuh. Nyang ka habéh teuntang kadhi nyang geulantik oleh imam. Syarat beumujtahid dan jeuet teukeudi hana mujtahid lé lagée zameun jinoe, mukallid. Keuputusan huköm meunyoe mujtahid lagée hasil ijtihad, meunyoe mukallid lagée nas mukallad. Nyoe ka laén masalah, meunyoe hana salah, nyoe tahkim. Nyang seuring geutanyoe deungoe-deungoe na keujadian tahkim nyang uroe nyoe tabeuet. Dan jikalau mentahkim oleh dua orang nyang mukhasamah, nyang na meudawa-dawi akan sidroe ureuëng agam pada bidang kheun had bagi Allah Taala, boleh hal keadaan mutlak. Jinoe kon lé tamita huköm bak kadhi. Tamita huköm bak ureuëng laén nyang hana jabatan kadhi. Tapi kon bidang nyang meusangkot deungon hak haddin, haddin lillah, had Allah. Jeuet hal keadaan mutlak. Mutlak ilée boh na kadhi, boh hana kadhi. Nyan peundapat nyang kuat. Peundapat nyang kuat, geutanyoe na dawa-dawi nyang meuhajat keupada ureuëng putuskan huköm, tajak bak sidroe ureuëng nyang kon jabatan kadhi, tajak putuskan huköm nyang kon had bagi Allah Taala, boleh, tapi ala tafsil ati mutlak boleh, mutlak hinan boh na kadhi di teumpat nyan boh hana, tapi na keuteuntuan seucara tafsil nyang akan datang eunteuk tabaca. Bisyarti ahliyatil qadha'i, dengan syarat ureuëng teumpat tayue putuskan huköm ahli dalam bidang kadhi. Iéleumé nyang geusyaratkan bak kadhi na bak gobnyan teuntée dua. Meunyoe mujtahid, hasil ijtihad, meunyoe muqallid, nas muqallad. Lagée bak kadhi cit. Nyoe kon kadhi tapi hana jabatan. Tapi gobnyan na iéleumé untuk huköm nyang akan gobnyan cok untuk baik hasil ijtihad, tapeureulée gobnyan mujtahid ataupun nas muqallad, tapeureulée gobnyan muqallid. Wa fi qaulin la yajuzu mutlaqan. Dan pada satu pendapat tidak boleh hal keadaan mutlak. Hanjeuet tamita ureuëng tayue putuskan huköm keu geutanyoe, boh had Allah, boh kon had Allah. Dan pendapat nyang keulhée jeuet dengan syarat bubek na kadhi di teumpat geutanyoe. Dan pendapat nyang keupeuet, tertentu boleh dengan harta, karu peurae, karu masalah harta, utang piutang. Tidak boleh kisas dan nikah dan umpama keduanya, kisas dan nikah, lagée li'an, had tudoh. Nyan keuh pendapat mengenai tahkim. Nyang geumaksud dengan tahkim, Taputuskan huköm pada sidroe ureuëng nyang hana jabatan kadhi. Nyang peundapat peurtama boleh mutlak, tapi syarat ureuëng nyan jeuet teukeudi tapeuduek keu kadhi jeuet. Peundapat keudua, seucara mutlak han jeuet, boh na kadhi, boh had Allah, boh hana kadhi. Nyang keulhée jeuet meunyoe hana kadhi. Nyang keupeuet jeuet meunyoe kon bidang, meunyoe bidang harta mantong, han jeuet bidang kasas, na kasus poh meupoh, kisas, nyan han jeuet ureuëng nyan putuskan huköm nikah, han jeuet cit, dan umpama kisas dan nikah, lagée li'an dan had tudoh. Pat iteubiet peundapat nyan, dan bermula tiap-tiap daripada dua boh pendapat itu diambilkan dari satu tarikh yang menghikayah dua kaul pada demikian masalah. Rupanya dasar khilaf bak masalah nyoe khilaf mazhab. Watée kheun khilaf mazhab, na saboh masalah nyang berbeda pendapat ulama nyang hikayah pendapat. Satu rombongan menghikayahkan hanya satu pendapat, satu rombongan nyang laén menghikayahkan le-le pendapat. Nyoe dalam khutubah Mahdi geukheun tarikh khilaf dan tarikh qata'. Biasa nyang muktamad geutanda deungon mazhab. Nyoe nyang lucu hinoe hana. Keu hana mazhab lom lam matan. Nyan na wa fi qaulin wa qila. Wa qila. Phon wa fi qaulin nyan biasa jih isyarah kepada kaul Imam Syafi'i. Wa qila, wa qila dua boh. Nyan wajah ashabil wujuh. Karena terjadinya khilaf tarikh, na dua boh sumber. Na sumber daripada pendapat Imam Syafi'i langsung, ureuëng nyang hikayah pendapat imam terjadi dua kelompok, satu kelompok menyatakan hanya satu pendapat imam, saboh kelompok teuk menyatakan na dua atau leubeh. Geukheun nyang hanya satu tarikh qata', nyang hikayah leubeh daripada satu tarikh khilaf. Nyoe meunyoe takalon inoe, wa fi qaulin la yajuzu, berarti pendapat phon dan pendapat kedua nyan dari nas imam. Jaza mutlaqan, nas imam, nyan jeuet keu tarikh qata', wa fi qaulin la yajuzu, nyang mukabil jih teuk wa qila ukeue mukabil qaulin nyan. Na saboh surah teuk tarikh khilaf, kon pendapat imam nyang berbeda ureuëng hikayah, pendapat ashabil wujuh. Karena dalam menyatakan hukum fikih berdasar mazhab tanyoe Syafi'i, meunyoe na geutuléh lé Imam Syafi'i nyan lé ashabil wujuh, geucok nyan mantong hana geupike lé. Karena daripada imam boh saboh pendapat, boh le boh. Meunyoe hana pendapat imam, masalah terjadi hana pendapat imam. Nyoe geukalon lé ashabil wujuh, na wasfin jami', na hampir serupa di antara masalah nyang terjadi nyang gohlom na huköm deungon masalah nyang kana nas imam. Meunyoe hampir serupa, geusamakan, geukheun kias. Teukeudi masalah nyang terjadi jinoe, jinoe nyoe, jinoe uroe jih, masa ashabil wujuh. Nas imam hana. Nyang hampir serupa deungon nas imam pun hana, nyan baru geuijtihad li ashabil wujuh untuk peuna huköm berdasarkan qawaidul imam, kon dasar ayat dan hadis. Hinan kon ka jelas, jangankan ureuëng laén, mujtahid mazhab sendiri hana geuraba ayat dan hadis untuk geuputuskan huköm. Karena kana nas imam, imam mujtahid yang bekerja melalui ayat dan hadis. Hana sama sekali geukias li ashabil wujuh kepada nyang na nas imam. Teukeudi hana wasfin jami', hana hubungan sama sekali masalah terjadi dengan nyang na nas imam, baru geuijtihad li ashabil wujuh melalui qawaidul imam. Na lam kitab Asybah wan Nadhair, nyoe geutanyoe mazhab Syafi'i. Hôi tamong masalah nyoe lam kaedah nyan, boleh ataupun tidak boleh. Nyoe lagée nyan cit, walau hana geutuléh bak jaza mutlaqan alal mazhab, watée takalon penjelasan ukeue na qaulain na qila. Qaulain saboh, qila dua boh. Qaulain nyan mukabil mutlaqan, jaza mutlaqan. Berarti pendapat phon jaza mutlaqan dan pendapat kedua la yajuzu mutlaqan, nyan nas Imam Syafi'i dua boh. Kemudian na lom dua boh pendapat teuk hasil ijtihad ashabil wujuh. Nyan kheueh nyang geupeugah, "Wa kullun minal wajhaini ma'khudun min tariqatin hakiyatin lil qaulaini fi dzalika." Beureulah tiap-tiap daripada dua boh wajah, nyang geumaksud ngon wajah inoe qila yajuzu bi syarti adamil qadhi, qila yakhtassu bi malin duna qisasin wa nikahin. Diambilkan daripada satu tarik yang menghikayah ia akan qaul. Nyan céh dua boh wajah nyan daripada tarik nyang peugah dua boh pendapat imam, jaza mutlaqan dan la yajuzu mutlaqan. Tafsil jih hana teubiet. Wal mana' minha dakhilun fima qablu, dan bermula larangan daripada yang tarik itu masuk pada barang sebelumnya. Karena dalam yang pertama pun kena wa fi qaulin la yajuzu, nyang geutham bak wajah inoe itamong bak qaulin la yajuzu. Wal jawaz minha zaid alaih, dan pendapat yang boleh dari tarik nyoe tambahan di ateueh ma qablu. Faqtasara alaihi, maka geusimpan ia Nawawi di ateuehnya yang zaid, wa ta'bir fihi bi qila sahih, dan geutakbir pada pendapat yang kedua nyoe dengan qila sahih, karena memang nya na hinan pendapat ashabil wujuh, walaupun yang saboh tu sama dengan nas imam. Wala yajzi'ut tahkim fi hududillahi ta'ala, dan hana mada tahkim, tahkim atawa bunoe tayue putuskan huköm bak sidroe ureuëng nyang hana jabatan qadhi. Tidak boleh pada had Allah Ta'ala. Pakon? Karena tidak ada bagi had Allah Ta'ala penuntut yang muayyan. Karena meunyoe khasmani bunoe, ureuëng dawa-dawi, na mudda'i, na mudda'a alaih, na talib, na matlub. Huköm nyang ka geuputuskan lé Allah nyan hana soe tuntot. Nyang peununtut hinan Allah, hana ureuëng nyang teuteuntu. Jadi hana geubolehkan untuk memutuskan huköm oleh ureuëng nyang kon jabatan qadhi. Dan tidak tembus hukumnya muhakkam. Ureuëng nyang putôh huköm nyang hana jabatan qadhi, muhakkam nan jih. Kon hakim. Illa ala radin bihi, kecuali di ateueh ureuëng nyang ridha dengannya keputusan huköm muhakkam. Meunyoe dua droe ureuëng nyang meudawa, beubandua geuh ridha. Bandua geuhnyan setuju untuk ureuëng nyan putuskan huköm, hanjeuet sidroe. Fala yakfi ridha qatilin bi hukmihi fi darbi diyatin ala aqilatihi. Oleh karena beuna ridha ateueh keuputusan muhakkam, maka hana madalah ridha ureuëng teumupoh dengan huköm muhakkam pada menetapkan diat ateueh akilahnya katil. Tetapi tidak boleh tidak daripada ridha mereka itu akilah dengannya menetapkan diat. Karena bak surah ureuëng teumupoh nyang kon sengaja. Meunyoe ureuëng teumupoh secara sengaja dan hana hak poh, kisas. Dua boh teuk khata'un mahdhun, peue saboh teuk? Khata'un mahdhun. Amdun, khata'un, peue saboh teuk? Nyang dua teuk nyoe hana kisas, diat. Hana geuputuskan huköm lé kadhi, muhakkam nyang putuskan huköm. Ureuëng teumupoh ka ridha, karena nyang bayeue diat akilah geuh nyan. Wah ridha teuma gob bayeue. Nyan hanjeuet keuputusan huköm tanpa ridha akilah. Payah geutanyong bak akilah si qatil, ék siap droeneuh neubayeue diat keu ureuëng nyang dipoh lé syedara jih, syedara droeneuh, nyoe ridha qatil mantong, hanjeuet. Hai ringan jih kan, hana payah jih bayeue karena kon poh sengaja, poh teusalah. Akilah nyang tanggong. Nyan meunyoe geuputuskan huköm bayeue diat lé akilah, lé muhakkam, meunyoe hana ridha akilah, han sah. Jadi antara qatil dengan akilah harus sepakat. Wa in raja'a ahaduhuma qablal hukmi imtana'al hukmu. Dan jika rujuk, makna rujuk nyan kon woe rumoh, kon woe bak peurumoh, cabut idhin, awai ka diidhin lé akilah keuputusan diat ateueh akilah dan katil sendiri, bandua ka sepakat. Dudoe cabut idhin, "Oh, kamoe han meutem lé," kheun akilah. Jih nyang teumupoh kamoe jak bayeue. Ka rujuk kheun. Dan jika rujuk salah satu daripada keduanya, katil ataupun akilah, pajan masa rujuk sebelum huköm. Huköm inoe, meunyoe cara jinoe keu balée. Keuputusan huköm kan keu balée. Gohlom geukheun palée, ka jicabut idhin, boh si katil, boh akilah. Imtana'al hukmu, teuteugahlah huköm. Hanjeuet dijalankan huköm lagée keuputusan bunoe. Dan tidak disyaratkan ridha sesudah hukum. Awai ka na ridha ka geuputuskan hukum. Nyan nak geujak tanyong lom ridha ngon hana ridha, nyan hana lé, nyan kacau buet biasa jih. Keuputusan ka lheueh tatanyong lom. Peue na ridha, peue hana ridha, akilah ataupun katil. Hana geusyarat. Ridha meunyoe ka lheueh na keuputusan hukum meunurot peundapat nyang kuat daripada peundapat Imam Syafi'i. Wasani yusytaratu, muqabil adhar, disyaratkan ridha sesudah keputusan hukum qablal hukmi. Sama seperti gohlom hukum. Berarti meunyoe dasar peundapat laén, yoh gohlom hukum beuridha, payah geutanyong ilée, yoh gohlom geukheun palée, ka ridha geukheun palée, nyang laén tanyong lom, nyoe keuputusan hukum ka lheueh, peue na neuganggu lom, peue hana lé. Berarti meunyoe peundapat laén teukeudi lheueh geuhukum hana lé ridha, teutap hana jeuet geujalankan hukum. Bunoe nyang ka lheueh tabeuet dilikot dalam saboh balad, ya dinoe tingkat kecamatan, ya. Tingkat kecamatan takalon teuntang nyang dijok lé Mahkamah Syariah, Bak KUA nyan na hak untuk memutuskan hukum. Tapi meunyoe takalon jalur MPU, nyan harus MPU pusat, provinsi, yang dibolehkan untuk memutuskan hukum, sedangkan kabupaten kota hanjeuet. Nah, hukum yang diinginkan lé masyarakat keputusan nyan payah kirém keudeh u MPU pusat. Dan jikalau melantik oleh imam dua kadhi dalam satu balad, untuk saboh balad geuteutapkan dua droe kadhi, dan geukhusus ianya imam akan tiap-tiap dari dua droe kadhi di satu tempat daripadanya balad, tempat duek, kantô geuteuntukan. Jadi dua droe tempat masing-masing, atau zaman, atau hana geuteuntukan tempat, geuteuntukan zaman, 3 minggu sapo keureuja. Kantô saboh, 3 minggu sapo, sibuleuen sapo tamong keureuja. Au nau'in, atau geuteuntukan bidang keureuja lagée amwal, nyang sidroe bidang nyang meusangkot deungon harta. Au ijtima', saboh teuk bidang pembunuhan. Awil furud, nyan nyang gura. Furud nyan peue meusangkot? Nikah, talak, rujuk, khulu', nyang bagian rumoh tangga lah. Mulai nikah, talak, rujuk, khulu', karu-karu antara suami isteri, nyan bidang nyan mantong. Jaza, jaweueb jih boleh. Berarti untuk saboh balad, meunyoe tacok jinoe miseue jih contoh keucamatan, hana musti sidroe kadhi, jeuet ramé, tapi beuna keuteuntuan teumpat, adakala zameun, adakala bidang keureuja maséng-maséng. Nyang ka saboh peundapat, nyan hana khilaf meunyoe geuteuntukan teumpat, zameun keureuja atau bidang keureuja maséng-maséng. Dan seperti demikian jeuet geulantik dua droe kadhi di saboh balad, jika tidak menentukan ianya imam dengan ma dzukir, hana geupeuteuntée teumpat, nok keureuja dan zameun keureuja. Jeuet cit, bal ammama, teutapi geupeuumum ianya imam. Geulantik kadhi dua droe ureuëng keureuja saban bandua. Wala ammama wilayatahuma. Teutapi geupeuumum ianya imam wilayah dua droe kadhi. Tugaih saban bandua. Makanan wa zamanan wa hadisatan. Nisbah teumpat keureuja saban, zameun keureuja sabe-sabe, dan hadisah. Hadisah masalah nyang keubalek ibarat bunoe nok. Nyoe hadisah, kejadian hari-hari. Saban-saban keureuja bandua. Makanya tauliah dua droe kadhi dalam saboh balad nyang hana geuteuntukan teumpat, zameun dan nok keureuja, boleh pada peundapat muktamad. Ya, meunyoe lagée phon, ittifaq. Pane ittifaq. Lagée phon boleh peundapat nyang kuat, geuteuntukan zameun, nok dan masa keureuja. Masa keureuja, teumpat keureuja dan nok keureuja. Nyan kuat. Tapi meunyoe hana geuteuntukan boleh cit, tapi laén. Keu meunan lah. Meunyoe geuteuntukan ittifaq boleh, meunyoe hana geuteuntukan khilaf. Peundapat muktamad boleh cit. Geukias kal wakilaini wal wasiyaini, lagée dua droe waki. Muwakil sidroe, geuwaki bak dua droe ureuëng, jipeubloe honda siat. Sah bandua. Wasiyaini, dua droe wasi. Wasi ureuëng teumpat geutitip amanah lé ureuëng karab meuninggai. Geuyue jaga aneuëk, kana na aneuëk yatim, nyoe maté-maté lôn, nyoe pat tanoh blang, nyoe pat lampôh, lôn na aneuk yatim, neutulông hira ngieng kalon siat." Jeuet le-le droe keunan geudong peundapat asah, lagée waki dan wasi jeuet le droe meunan cit kadhi. Keucuali han jeuet geuteuntukan dua droe kadhi bahwa disyaratkan berkumpul keduanya di ateueh saboh huköm. Beuteujadi sepakat. Watée geucok keuputusan huköm beusepakat ureuëng nyang dua nyan ka brat. Karena kadang-kadang na beda-beda pemahaman di antara dua droe kadhi beserta berdasarkan ilmu yang gobnyan pakai. Maka tidak boleh ianya syarat ijtima' bak huköm, karena barang yang akan terjadi di antara keduanya daripada berbeda pendapat pada mahal ijtihad. Kadang gobnyan mujtahid bandua, han teuntée watée geuijtihad masing-masing gobnyan sama pendapat, sebagaimana yang terjadi di antara mujtahid-mujtahid mazhab. Na yang sama, na yang beda. Wasani muqabil asah, meunyoe cara ta'mim, cara geupeuumum, hana geuteuntukan teumpat, masa dan nok keureuja, tidak boleh. Kal imam, la yata'addadu. Saban lagée sidroe peumimpin neugara nyang rayeuk tidak boleh ramé-ramé, tidak boleh berbilang-bilang. Presiden, sultan, raja, lam saboh nanggroe kan harus sidroe, meunan cit geupeutreun keupada kadhi di peundapat laén. Wallahu a'lam. Ini yang berdasar pendapat asah. Kadhi lam saboh nanggroe dua droe kadhi, walaupun bak tujuan sama dalam memutuskan hukum. Han terjadi masalah. Walaupun untuk karena dalam memutuskan hukum nyan saban bak tujuan dan satu kheun antara kadhi yang pertama dengan kadhi yang kedua. Maka watée takalon inoe leubeh cenderung geutanyoe bak lagée Qaul Sani peugah, saban lagée beuntuk sifeuet imum. Han sah peumimpin dalam saboh daerah, peumimpin. Kan leubeh cenderung meunan. Geutanyoe cit keu bak masalah nyoe mantong. Barangkapeue masalah peundapat laén leubeh cocok. Di peundapat asah nyang peugah jeuet, deurajat kadhi nyan han saban deungon imam. Imam memimpin seluruh negara. Kadhi kan daerah. Daerah. Meunyoe daerah geusamakan dengan dua droe waki bak saboh teumpat. Jadi manzilah kadhi lagée waki rakyat untuk memutuskan hukum. Teukeudi teujadi perbedaan, asai hana geusyarat beusaban, nyang namanya dua droe ureuëng mujtahid, dua droe ureuëng mukallid, teuntée ujong-ujong na perbedaan. Nyang biasa saja teujadi perbedaan meunyoe mujtahid. Meunyoe mukallid, meunyoe saboh mazhab, nyan teutap sama, kecuali laén mazhab. Meunyoe mujtahid, kemungkinan besar untuk berbeda. Lagée nyang ka takalon peundapat mujtahid mutlak, le nyang hana saban. Imam Syafi'i pakriban bak batu wudu, Hanafi pakriban, le teujadi perbedaan di hukum fikih. Meunyoe imam nyan hana bidang hukum gobnyan, geukuasai seluruh negara. Maka nyan hanjeuet le-le, karena efek daripada beda-beda pendapat dua droe raja nyan kacau rakyat. Meunyoe kadhi kan khusus bidang hukum, hana rôh bidang-bidang nyang laén. Jadi, teutap na pandangan nyang timbul meunyoe tadong bak asah. Tapi, watée takalon geucok keudali waki dan wasi, wilayah kadhi nyoe ubit. Han that teujadi mumang masyarakat apabila teujadi beda-beda pendapat nyang bék geusyaratkan beusaban pendapat. Nyan nyang ka hana mungkin. Karena meunyoe leubeh-leubeh meunyoe mujtahid, tapi meunyoe mukallid satu mazhab nyan hana payah tasyarat, teuntée hana beda pendapat. nyang memutuskan saboh-saboh peukara huköm nyoe harus kadi tingkat pusat lagèe nyoe na. Jinoe kadi nyang dilantik di daerah nyoe, na manfaat teuma untuk huköm nyan. Hana, nyoe hana taklok keu pusat. Han, imam nyang di pusat, di bawah gobnyan, nyan kon imam. Perpanjang tangan. Nyak, meunyoe bak surah nanggroe geutanyoe nyang di ateueh kan presiden, menteri, gubernur, bupati, wali kota, trok bak camat, trok bak geuchik, kepala dusun. Nyan nyang harus lagèe ipeutreun hideh. Cuma dipakai ureueng nyan untuk peulaksana di daerah. Karena han mungken sidroe presiden lantak u dusun geujak atô keudroe. Nyan ka diatô dan nyan kon bidang agama mantong. Maka dari pemerintah geutanyoe, bidang agama jijok keu menteri agama, bidang laén jijok keu menteri laén. Meunyoe kadi nyang sebenarnya nyoe di masing-masing, hana tunduk keu pusat, apalagi kadi nyan mujtahid. Ya, kan na cara gobnyan seumiké keudroe bak huköm nyang teujadi. Meunyoe kadi nyan mukallid, nyan nyang berdasarkan nas mukallad, tapi hana tunduk untuk saboh daerah sidroe kadi, hana tunduk keu pusat.